Azul, azul, akka tettwalim, yekkat ugeffur. Ass-akini, wass n ssebt, 24 ɣuct 2024, yuɣal-d ugeffur, mbeɛd acḥal. Lḥamu, mazal lḥamu yella ɛla kulli ḥal, mi yekkat ugeffur, akka tettwalim, akka tettwalim, yekkat mliḥ, rrɛud. Voilà, la nouvelle ville. Yekkat vraiment ugeffur. D lɛali, ad tirid lḥala. Rrɛud. Slam a rrɛud. Les cabines leḥḥunt. Xas, yeɛni s leɛqel, au ralenti, hein. Tanemmirt-nwen, ar tufat.